Nó lọc từ. Bubar barzak. Buar barzak ka. Sokmu, kena kan sokmu apa na? Yang sokmu lebih yang sudah kada. Phung asiri-siri mukhang si masuyako hengke yang gomi kumu phulai ma mareng tongkha noga nawo mi kumuman ma bagui hengke apun itu norok no tini phunuk nayane norok mada masakhang sebo comment box bo comment khlai sadi mukhang mukhung masuyako hengke tapuk mi kumu phuima rok phunugane naidi ekdom kosok hairok se amsik damung tongo citra se kota mamu amti hayong mang umi kumuhi komti hayong mang borok mi kumuni yong tabo wah kan ci phai bla sa aram se habo kisan binorom thakal bet wati phai bani bo kha ka wati phai ha uri Ini kemana saja? Wah, ini ya markum saya pojok sakit. Kan motor satu. Kan tapi kan motor satu. Buat kami. wah lokale bubar keng ku soka obono joton sai kolok na bono bisi orno abo phaisa sing khata heda absungno ko abono 200 rong mar sinai type sila ya na je bai keji se 1000 kaisa angka 800 abo 200 gram lai khale Ai shorok ka. type tong koro pa dui phati khabo 500 rok layan abo sok oh Kolok na jam kanya dala. Hasra itu macam tu. wah Jadi dah. Kolok bagi thaya. Kenapa mana thaya? Ông say mắng chỉ con tay thì nó thằng cái bò ông sức quạt tao mắc Abo engko si thang kamu sogi si thang kamu Kaslau sama sungai gawa betul bagi. Cara corta na tong ama song no ketal karai ketal bain song di Jokan saman tu bagi dah. Angka pali be shui roh de sini Mui Cina teh ora engko Kolong mangka. paso lajak oh tuh Lok tu. kolok zacha saya kalau motor ka. bubar barzak Buar barzak ka. sokmu kena kan sokmu abona da mon thon ji ha no koi ba gan Yang sokmu lagi yang sunu ka kada. nó có lo bục cả băng má hả bông mía số rồi sao má khai khai đấy má khai Dua cincin jaga mangka. Ajem kau cuma neng bapa sakna. kalau ke hengko deh puji Kali sipka. wah kumbu bar hai kita macam Mana bangka. kom nó barzak entry dah Saya yang tong hati hazai fok bang mah. wow Mana bangka apa? Oh kolok. Mana kan vitamin jata.
Không giật. Apa mangson soy vitamin. Mau lồng sama ya mau. Soalnya pas sama ya. Banyak pun sama ya bo. Oh yang kok tay masa. Bahasa Congo. Bahasa Puri nih tuh.